بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дилла цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, хьай сан лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Дило цхьанне хӀокху шина тамашийна хиламе хьовса вай. Цхьа воккха, ши къонах, ши асхьаб хилла. И шиъ а пайхамаран, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀуллакхе хьош хилла. Иштта цхьана дийнахь цара шиннах цхьамма пайхамарца, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, ша висча, хаьттина хилла цуьнга: «ХӀай АллахӀан элча, суна ялсамане еза. Суна цхьа Ӏамал хьехахь, и йича со ялсамане гӀур волу». ТӀаккха пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, йийцина цунна и ялсамане вуьгун йолу Ӏамал. Иштта кхин цхьа гӀуллакхо а хилла, воккха асхьаб ву и, пайхамаран, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀуллакхе хьош. Иза а висина хилла иштта цуьнца ша цхьана дийнахь: «ХӀай АллахӀан элча, суна хьоьца ялсаманехь цхьаьна ваха лаьа, ялсамане кхаьчна Ӏа ца лаьа, хьоьца цхьаьна хила лаьа суна ялсаманехь», — аьлла. Пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, уггар лекхара Фирдавс олу ялсаманехь хир ма ву. Пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цигахь уггар лакхара ялсаманехь хир ма ву. «Хьоьца цхьаьна хила лаьара суна ялсаманехь», — аьлча, пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, жоп делла цунна. Ши жоп цхьанне хуьлу вайна. Дуьххьара делла жоп, иза шолгӀа делларг ду. Баккъалла, шиммо а цхьа Ӏамал гойту цара шимма. Иштта а ялсамане вуьгуш йолу Ӏамал ю и, амма иза Ӏамал нагахь адамо алссамехь, лаккхарчу дарже кхачош а, пайхамарца, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, ялсаманехь цхьаьна хиларе кхачош а йолу. ЛадогӀий вай цкъа шинне хьадисега. Цул тӀаьхьа хьовсур ду вай, хӀун уьйр ю цу шина хьадисан юккъехь ерг, цара шиннах хӀун пайда схьаоьцу а, АллахӀан муьтӀахь вечу къайленах болу. Хьалхара хьадис а, шолгӀа хьадис а Муслима дийцина ду. Хьалхара хьадис Муслима МаӀдан ибн Аби ТӀалхьа ал-ЯӀмуригара дийцина, цо элира аьлла: «Суна Савбан гира, пайхамаран, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀуллакхо волу». ХӀара Савбан пайхамаран, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀуллакхо хилла. МаӀдана элира: «Йийцахьа суна цхьа Ӏамал, ас и йича, АллахӀа со и бахьанехь ялсамане вуьгун йолу». ТӀаккха Савбан тап аьлла сецира. Ас юха а хаьттира цуьнга, юха а тап аьлла Ӏийра и. Ас юха кхозлагӀа а хаьттича, тӀаккха элира цо: «Ас иза АллахӀан элчанега хаьттира, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна». ТӀаккха цо жоп делира: «Сужудаш дуккха а де ахь», — аьлла. Вуьшта аьлча, ламазаш дуккха а де ахь бохург ду и. Сужудаш дуккха а де ахь. Бакъдолуш ахь АллахӀан цхьа а сужуд дийр ма дац, АллахӀа хьо и бахьанехь даржехь совваьккхиний бен, хьуна тӀера и бахьанехь къа дӀаайбиний бен. Иза хьалхара хьадис ду. Пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀуллакхо волчу Савбана дийцина долу. ШозлагӀа хьадис. РабиӀа ибн КаӀб ал-Асламигара, АллахӀ реза хуьлда цунна, дийцинарг ду, АллахӀан элчан, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, гӀуллакхо хилла волчу. Цо элира: «Цхьана дийнахь пайхамарна тӀевеара со, цунна ламаз эца хиъ дохьуш, Делан салам-маршалла хуьлда цунна». ТӀаккха пайхамара элира: «Деха хьайна деззарг. Деха, ахча деза хьуна, жа деза хьуна, я кхин хӀума деза хьуна, ас лур ду хьуна». РабиӀас элира: «ХӀай АллахӀан элча, ас доьху хьоьга, хьайца со ялсаманехь цхьаьна хилийтар. Хьажа хьайна цу сийлахьчу ойлане. Цу даьхни даьхнехь лур ма дара цо цунна бусалба нехан хазнера. Ялсаманехь хьоьца хила лаара суна», — аьлла цо. ТӀаккха пайхамара хӀун аьлла, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна? «Деха хьайна хӀуъа, и доцург, даьхни я кхидерг, РабиӀас элира: «И ду суна дезарг, и ду сан дехар. Хьоьца ялсаманехь цхьаьна ваха лаар». ТӀаккха пайхамара хӀун аьлла цуьнга, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна? ТӀаккха: «Айхьа гӀо де суна сужудаш дуккха а дарца. Ламазаш де дуккха а, ламазаш дуккха а де, тӀаккха хьо ялсаманехь соьца цхьаьна хила а мега хьуна». Цу тӀе доьгӀна, хьалхалерчу дикачу нехан салафийн дахар муха хилла го вайна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. СаӀид ибн Джубайрас дийнахь 70 ракаӀат ламаз деш хилла, парз ламазаш доцург а. Ламазна тӀера хилла и. Имам Ахьмадах лаьцна, Аллахь къинхетам бойла цунах, цуьнан кӀанта Ӏабдуллахьас хьадийцина: «Сан дас цхьана дийнахь-бусий 350 ракаӀат ламаз дора». И набахти чу а воьллина цунна йиттинчу хенахь, цу йиттинчу шаьднаш гӀелвича, къаналле вирзинчу хенахь, цхьана дийнахь 150 ракаӀат бен ламаз ца далора цуьнга, аьлла. И ма доккха хӀума ду. И хӀун ду? И хӀун ду аьлча, пайхамара, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Ламаз Дала делла уггаре а дика хӀума ду. Нахах и кӀезиг деш берш а, дуккха деш берш а бу. Ламаз деши ду, хазна ю и. Цхьаболчу наха цхьа кийла хьо цу тӀера, цхьаболчара 1000 кийла, вукхара 10 000 кийла, кӀезиг хьориш, дукха хьориш бу-кх. ХӀораммо а шен аьттоне хьаьжжина». Муха? Масала, хьайна хӀора денна цхьа барам хӀоттор ахь, 20 ракаӀат, масала. Духьа ламаз 10 ракаӀат, делкъачунний, малхбузчунний юккъахь 10 ракаӀат, Ӏуьйкъана деш дерг доцург. Цхьана хьолла ийманехь соввала лаахь, хьоьца къовсавелла, ялсамане яккха. Шен дийнахь 40 ракаӀат хӀоттора цо. Масала, духьа 20 ракаӀат дера цо, делкъачунний, малхбузчунний юккъахь 20 ракаӀат, масала, маьркӀажчунний, пхьуьйрачунний юккъахь 10, масала, тӀаккха 50 хуьлу уьш. Кхечун кхин а соввала лаахь, 70 ракаӀат билгалдойла цо дийнахь, иштта кхидӀа а. Цу тӀехь къовсалойла шаьш къовсалуш берш. Кхузахь хаттар кхолладелла Ӏелимнеха, и АллахӀан муьтӀахь хила сихалуш болчарна, ламазаш дуккха а деш болчарна муьлханниг гӀолехь ду те? РакаӀаташ кӀеззиг а деш, ламазехь Къуръан доьшуш, рукуӀ, сужуд деш веха Ӏар ду те? И ду те гӀолехь, я ракаӀаташ дуккха а деш, Къуръан кӀеззиг а доьшуш, рукуӀ-сужуд доцца а деш дар ду те, аьлла. Хаттар ду-кх и. И хаттар ахьий, асий до хаттар дац, хӀунда аьлча вайшимма воьдий сиха делкъаниг я маьркӀажниг я дахь, эцна цхьа ши ракаӀат я диъ ракаӀат Ӏуьйкъа ламаз а дой, АллахӀана дукха беза-кх дика деш берш олий, дӀадерзадо. И хаттар динарш Ӏибадат чӀогӀа деш берш хилла. Масала, делкъачунна тӀехь 20 ракаӀат билгалдахь, 10 ракаӀат дина, деха а деш де теша, я 20 ракаӀат доцца деш де теша аьлла. Масала, духьа хенахь 70 ракаӀат деха а деш, 70 ракаӀат деха а деш де те, я доцца а деш 100 ракаӀат де те? Кхузахь имам Нававис жоп ло. ВаллахӀи, ас имам Нававин жоп дешча, чӀогӀа цецвелира со. ТӀаккха хиира суна баккъалла а, Ӏилма АллахӀа шегара луш толам буйла. Цо беш аьтто буйла. ХӀунда аьлча башхалла ю Ӏибадат деш волчу мутаӀеллимний, дуккха а ламазаш деш, ша волий Дела хьехош волчунний, цу Ӏибадатан тидам беш воцчу мутаӀеллимний юккъахь. Имам Нававис хӀун жоп делла, Дала къинхетам бойла цунах, шега хаьттича, гӀолехь муьлхар ду, доцца а долуш, дуккха а дина ламазаш ду, я деха а деш, я деха а деш, кӀезиг долу, кӀезиг дина ламазаш ду, аьлла. Цо аьлла: адамашка хьаьжжина хийцало и. Нагахь санна ахь ламаз деха дича хьан дагана там хилахь, тӀаккха хьан хьокъехь ламаз дехдар гӀолехь ду хьуна, шаьш ламазаш кӀезиг делахь а. Нагахь ахь ламазаш дуккха а деш, амма доцца дича, хьан дагана там хилахь, тӀаккха хьуна рукуӀаш, сужудаш алсамдар гӀолехь ду хьуна. ТӀаккха дегнашка хьаьжжина хийцалуш ду-кх и. Хьажал хьо-м. Хьо муьлхачарах ву цу шина куьцах? Со хӀара массаьрга а дуьйцуш вац, со хьоьга дуьйцуш ву хӀара, хӀай АллахӀан герга ваха сихо еш верг. Хьоьга луьйш ву со, хӀай хьайна лаккхара даржаш дезаш верг ялсаманехь. Хьоьга деш ду аса хӀара къамел. Хьажа, цхьана дийнахь деха де ламаз, вукху дийнахь доцца де. Хьажа, хьайн дог муьлхачунца ду. Хьан хьаставалар муьлха ламазца хуьлу хьажа. ХӀай хьоме хьовсархой, АллахӀа хьан а, сан а аьтто бойла Шена муьтӀахь хила а, Ша реза ван а. Марша Ӏойла, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال الله.